Hi, Facebook. Hi. Good morning. Good afternoon. Good evening. I wanted to talk about something very serious. Let me sit here. Malɛ kɛ ruaŋ. Malɛ Facebook. Yɛ bin thok yiɛɛr gɔaa mɔ kɛ go̱o̱rä tekɛ message mɛ go̱o̱rä bä bä kam kɔn. Especially, yiɛrɛ mɛ some few days ago. Yɛ wä jal rɛydɛ ko kan yɛ ta tilic kan. But ɛn te di yɛ la piu. Ɛŋu ma nyoth nɔmɔ, nɔmɔ nyoth ɔ tekɛ season for everything. Kä tekɛ guak kɛ ti diaal. Nɛy ti gör bä bä ruac kɛ kɛ walɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ nɛy ti ti rol kɛ wa̱i̱ni, ti tɔ Nuääri. Kä kɛ nɛy ti kɔn ti go̱l bi ben rol kɛ wa̱i̱ni ti ti kä Libya, ti ti kä Juba, ti ti kä Kakuma, ti ti kä Uganda. Ti go̱r kɛ ba duɔ̱ɔ̱p desperate journey. A ba tuɔɔk kɛn. So nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti gɔ̱r bä ben bä bä ruacɛ kɛ walɛ. Yom sibit ɛ walɛ, it's my day to bä lɔŋ. But gɔ̱r bä ben bä bä ruacɛ kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kɛ gɔaa ɣöö di bi raan rɔɔdɛ ɣɔam, ŋäcɛ jɛ ɣɔam rɔɔdɛ ni ni wɛ thi̱n. Rol kɛ wa̱i̱ni. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan nɛy ti rol kɛ wa̱i̱ni kɛ zaman mä di̱i̱t ka nɛy ti kɔn ti gɔ̱r kɛ bi kulɛ ben ti di ka kɛ lar thuɔ̱k kɛn. So go̱r bä ben bä yɛ lar thuɔ̱k. Ji̱n nya Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, go̱r bi rɔɔdɛ ɣɔaa duɔ̱ɔ̱p kä Libia ɔ. Kɛ mɔ go̱r bi rɔɔdɛ ɣɔaa duɔ̱ɔ̱p, go̱r mi diaal ti go̱r bia rɔɔdun ɣɔaa thi̱n. A bia ben rol kɛ wa̱i̱ni. A go̱r bä ruac kɛ yɛ, lakin te di na kɛ 32, so mɔ wiaa wä cop kä maybe 40. And then from there bä mi la dee bä lar. Kɛ gɔaa banɛ rɔ da̱a̱n lar thuɔ̱k. Mɔ bikɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ni wi̱i̱ thi̱n ɛŋu. Kä mɔ wi̱i̱ rol kɛ wa̱i̱ni bi biɛ ŋa̱c nɛ nɛ wa̱a̱ thi̱n ɛ. Bi ŋi̱th dhur yalä kɛ kɔn wi̱i̱ ani wi̱i̱ thi̱n ɛ ka dääm. Kɔn wi̱i̱ ani wi̱i̱ thi̱n ɛ kuany, kɔn wi̱i̱ ani wi̱i̱ thi̱n ɛ can jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛkɛ mi gɔrä bä tuunɛ jɛ. Rɛy cieŋ Nuäärä, mä i̱ wee jäli la tɛkɛ nɛy ti kɔn ya cuɔp lɛɛr ɛŋu, ti ya cuɔp lɛɛr ɛ Kuoth ce̱tdiɛn, biɛ jiɛ ya kɛ cɛ lälu, bi raan lɛ thokɛ biɛ jiɛ lo̱nyɛ tɛkɛ ŋu, läk ruɛykɛ. Bi raan lɛ jiɛ, yani, tɛkɛ juey epilepsy mi kuɔl lɛ cɔl tɛkɛ nok. Mi naan mɛ tɛ bi thokɛ bɛ tikɛ gɔaap. Nɛy ti tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn lar in lar kɛ kä Europe. Especially ɛ nɛy ti kɔn go̱rkɛ bi ben kä Europe. Kɛ nɛy ti bi wä kä Europe. Lät ti lar kɛ kä Europe, ŋuankiɛn lar in nhiam ɛ ɣöö nɛ. Bi nɛy te dɔŋ. Kula wur, kula ciek, kula thilɛ kui̱dɛ. Lar ya wä lo̱o̱di, ba dɔŋ kɛ wa̱i̱ni. Ba pampath ni kiɛn gɛr, ba kɛ fuɔ, ba kɛ moc kɛ wal. Nɔmɔ lar in nhiam, ma lar kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, rol kɛ wa̱i̱ni. Thilɛ ɣöö yi gɔ̱a̱r ti kɛ master degree, thilɛ ɣöö yi gɔ̱a̱r ti kɛ PhD, thilɛ ɣöö yi gɔ̱a̱r ɛ ti kɛ ɛ yi level mä di̱i̱t yɛ cop thilɛ jɛ nɔmɔ. Nɔmɔ lar kɛɛl mä di̱i̱t, mä lar kɛ nikä, mä lar kɛ rɛl kɛ wa̱i̱ni. Lar yɛ rɛwdɛ, ɛ ɣöö ɛ nɛy ti kɔn yɛ lar yɛ, nɛy ti yɛ cop lɛɛr ti yɛ cɛ lälu. Nɛy ti läk ruɛykiɛn, nɛy ti ti kɛ nok, nɛy diaal ti ti kɛ juɛth. Lar ɛmɔ ɛ nyɛ lar in lar kɛ ŋa̱a̱ni ti lar kɛ African kä Europe. Biɛ ji̱ ɔak kɛ kɛ. Biɛ ji̱ ba i̱ assign kä ram kɛl ko̱n ɛmɔ bɛ la latdu. So nɛy diaal ti kɔn go̱rkɛ bi rol kɛ wa̱i̱ni. Ŋäcni jɛ bi rol kɛ wa̱i̱ni. Tɛkɛ män ti jɛy kä rɛy ciëënikiɛn. Ɛ kɛn ɛ wä kɛ dup desperate ɛ bikɛ ben rol kɛ wa̱i̱ni. Rol kɛ wa̱i̱ni gɔaa ni ciötdɛ rol kɛ wa̱i̱ni. Rol kɛ wa̱i̱ni gɔaa ni juaykɛ. Rol kɛ wa̱i̱ni gɔaa ni jɛnkɛ. Rol kɛ wa̱i̱ni ɛ gua̱a̱ kɛ däämä. Rol kɛ wa̱i̱ni Ɛ gua̱a̱th cɔalä ɛ modern slavery. Ɛ slavery mɔ mɔ modern jɛn puɔ̱nydɛ. So ji̱ ram ɔ go̱o̱ri bi ciëndu bany pinyɔ. Ti kä Nairobi mä ti kɛ nyalädä. Mä ti kɛ nyalädä mä juɔ̱r kɛ ji̱ cɔwdu ka̱n bi bä la jɛn nyalädä kä Europe ɛ wänɛ. Ŋäcni jɛn ɔ bikɛ mɔ bi bä la nyalädä. Bi bä la nɛ kua cieŋ ciew mä dɔ̱ŋ kɛnɛ wur mä dɔ̱ŋ. Ti kɔn ti rul kawaini wänɛ ti lät bi bä la nɛ ŋu. Bi bä la nɛ cieŋkiɛn. Bi bä la kuany. Kadam ɛ dan mɛ la ji̱n tëë ji̱ ciëndu. Ɛn jɛn bi bä la kadam ɔ rol kawaini. Biɛ jiɛ tɛk ni ti ŋuan te lääp kä ŋu. Lät kɛ gua̱a̱ ŋu kä lät kɛ gua̱a̱ kɔaani. So bi ben ji̱ ram ɔ riali wi̱i̱ ji̱ kä ɣöö nɛ wi̱i̱ kɛ mɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö bi wä lät gua̱a̱ kɔaani. Min dɔ̱ŋ ɣöö nɛ. Tɛk kɛ nɛy tɔ̱ lär gua̱n kɛ lakin ji̱ kɛ lär ŋukä. So yio̱w rɔɔdu rialikä tɛny rɔɔdu bi rɔɔdu ɣɔaa dɔɔr. Ŋäcni jɛ kadam ëëdan bi bä la kadam ɣänɛ. So kä ŋä ba kɔ ba nɛy tɔ̱tɔ̱ bä jiɔnɛ ma go̱o̱ri bi ben riali rɔɔdu kä. Ɛ ɣöö di bi bä la kadam rol kawaini, bi bä la ni cieŋ kawaini, bi bä la ni map tap kawaini, bi bä la ni kuak kawaini ciëënikiɛn. Ɛ nyɔ bi bä gɛr ni dɔŋ kawaini. Bi bä gɛr ni dɔŋ kawaini, gɛr i̱ pampas nikiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ lät te lar kɛ ŋu, te lar kɛ rol kawaini. So ji̱ ram ɔ yi rɔɔdu ɣɔaa kä Libya yi gaat ku ba̱ny piny ɔ. Ŋäcni jɛ ɛn bendu. Riali rɔɔdu kä ji̱ ram ɔ bi bä la kadam kä kadam bä ya jiäk ɛn ɛ diaal. Ɛ ɣöö bi lät ɛ la kadam bä ɛn ɛ lar in di̱i̱t cak ɛn ɛ apply. Bi te nɛ kɛ experience, right? Mä thil ji̱ experience bä. Ɛ wa mä thil ji̱ experience kɛ la̱k ciëëni kɛ wa la̱k ciëëni. Kɛ la̱k mak ta̱a̱. Ɛn ɛ lar mä di̱t ɛ wɛn ɛ bi ɛ jɔl ɛ gɔ̱a̱r bi jɔl ri jɔl ɛ tekɛ experience ɛ wä bi cieŋ kɛ wa ini kulɛ bä la. So yɛn nɛy ti go̱rɛ bia rɔ̱dun ɣɔaa dɔɔr ɣɔaa rɔ̱dun dɔɔk ba i̱ ga̱a̱c kut piny ŋa̱c jɛ ɣöö bia kadäm kä kadäm ya kɛ jek. So yɛn nɛy ti ŋot kä Libya liɛŋɛ jɛn ɣän gɔaa, yɛn nɛy ti ŋot ti dɔpni kua plan ɛ kɛn ɣöö bikɛ wä ŋa̱cɛ jɛn ɛ wiaa thi̱n ɔ ɛ kadäm. Bä ku ben kä ŋa̱a̱ni, bä ben kä män ti kɔn ti män ti ti kä Europe, ti ti kä America, ti kä Australia, ti ti gua̱a̱ni diaal i̱ ti naath thi̱n. Gua̱a̱ni diaal i̱ ti naath thi̱n ɛ ɣöö di. Ya wee tɛkɛ gua̱a̱k kɛ te diaal. Ɛn gua̱a̱k kɛ te diaal ɛmɔ ɣöö di. Go̱rɛ bä nyuɔ̱th jɛ ɣöö nɛni pi̱w cäŋ ɛmɛ. I̱ jɔc yiër ɛmɛ cäŋ ɛmɛ yɛ ben thi̱n ɛŋu? Yiër ɛmɛ cäŋ ɛmɛ yɛ ben thi̱n. Puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ tilic. Nyuuth ɣöö tɛkɛ gua̱a̱k kɛ te diaal. Go̱r nɛ banɛ ŋa̱c kɔn ɛ kɔn naath. Bia ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan at some point. Rol kawaini, wala la ku pal ni ŋän, okay. Thilɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi la jany, lakin ɛn te di yɛ nɛn. Yɛ jäny thi̱n. Yɛ tekɛ ruɔ̱n thi̱n. Ɛn ɣöö ka kadäm la̱r, kä ya kadäm dee mi la̱r kɛ ɣöö ŋän nya dilä. Ya kadäm dee mi läti. Ŋän nya dilä, kä ŋän nya nuɔrä. Kana, ka la slave ni wal, ya dee bɛ la slave ni walɛ. So, min bä lar ɣöö nɛ, ji̱n ciɛ ɔ. Ŋa̱cɛ na yɔ̱ŋkɛ kä Western world. Yɔ̱ŋ na wä na nä cärä. Tɛ nɛy ti te nä cärä kɛ yɔ̱ŋ kɛ nyɛn puɔ̱nydɛ ciaŋ ɛmɛ. Kɛ bi ciek jiɛɛn kɛ ruɔ̱ŋ. Bɛ wä but läätdä. Bɛ rɔ nyɔk bi nä yɔɔ, bɛ rɔ wä nyɔk niɛn läätdä. Ɛnɔ kä wur. Mäni män. Nɛmɛ. Lar kɛn ɛŋu bi na wä lar nɛ lar. Mä ya lar wä lar. Biɛ jiɛ yio̱w ti kɔn lɛ ri bä ŋuankiɛn ya kɛ tëë näŋ kɛn gat ti̱ti̱. Ŋuankiɛn wä kɛ nikä ja̱a̱nɛ kɛ kä Africa. Bi gat wä la kuany nikä rol kawaini bi mɛ go̱r kɛ gat ya kɛ luäŋ kɛ ko̱kɛ. Bi gat jiɛ. Mä i̱ gat jiɛ. Tɛkɛ kɛl mä yɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ. Mä la̱rkɛ wuni kɔn rol kawaini. Mä i̱ raar da̱k kɛnɛ ciekɛ bɛ gaat kɛ päl bɛ wä yur bɛ wä kuɛn rol kawaini. Bɛ wä kuɛn rol kawaini cɔal di kɛ rol bɛ wä kuɛn cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö guiy jɛ gat ti ti yi̱ kɛ jiɛ. Kɛl ɛmɔ go̱rɛ mɔ ba guic ɛ wuni ti kɔn ti kä Western world. Wuni ti ti kä Western world. Yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi gaat ku bany piny. Bi gaat ku päl. Bikɛ ga̱a̱c kɛ ciekgu mëë i̱ kuɛn kä yakä da̱a̱p kɛɛl. Bikɛ ga̱a̱c kɛ jɛ bi jiɛɛn bi rɔɔdu luith bi wä kuɛn kɛ ciek kä South Sudan. Bi wä kuɛn kɛ ciek kä Addis Ababa, bi wä kuɛn kɛ ciek kä nikä, bi wä kuɛn kɛ ciek nikä. Bi ciek mɛ wä yɔ̱ŋ kɛ gaat kä Europe, kä America, kä Australia. Go̱rɛ gua̱a̱mɔ banɛ nyɔɔk guey. Kɛ ɣöö ji̱ raan kɛɛliw mɔ ciek wä yɔ̱ŋ, yäŋ yɛ kɔn kuɛn ba wee ciek ŋut Nuɔ̱ɔ̱r yɛ fär wee. Yäŋ ya da̱k kɛ kia da̱k. Yäŋ ya da̱k yɛn ɛ jɛ. La ŋa̱c kɛ nɔmɔ, la ŋuɔ̱t ɛ ciöl kɛ ba wee nɔmɔ ciek ŋut nɔ i̱ yɔ̱ŋɔ. Ɛ buaar ma bi kap rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r jɛn ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dhil gɔaa. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dhil gɔaa. Ba nɛy diaal te i̱ kɔn da̱k ba kɛ nyuɔ̱th ŋu yɛ da̱k kɛnɛ ciek ɛ ro̱l kawayni ya tiam ɛŋu? Ya tiam ɛ tëk. Ko ɛn in tiam na tëk jɛn puɔ̱nydɛ. Tëk ɛ kuɛl ɛ nɛn gaŋ kɛ thi̱n cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kuɛl ɛ nɛn ku White Army kuɛl ɛ cuuc thi̱n ɔ. Ku IO kuɛl ɛ cuuc thi̱n ɔ. Yɛ ɣöö ya wee di ɛ ɣöö ya kakä tiam ɛ ciaŋ kɛn puɔ̱nykiɛn. Yikɛ ti ko̱o̱r kɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k kakä tiam ɛ ciaŋ. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö commitment. Ji̱ raan mëë commitment yɛ la̱r. I̱ nyaa gua̱ndɛ yɛ ɣöö kuɛn ni cäŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ kuɛn ni cäŋ Nuɔ̱ɔ̱rä yɛ no̱o̱ŋ ni ro̱l kawayni. Kɛ yar wun bɛ jiɛ ro̱l kawayni yar rɔ̱dun kuɛn. Nyamɔ mi wee wä yɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛ ba̱ny gaat. Kɛ ɣöö bi yɛ gan baat bi jiɛɛn bi wä ni ro̱l cäŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Bi wä kä Kakuma, bi wä kä Uganda, bi wä kuɛn thi̱n. Bɛ yɔ̱ŋ dee cäärä. Ŋäcni ɛ ruun ɛn buaar ɛmɔ yɔ̱ŋ bi kuɛn ɛmän da̱ŋ wäl raar. Mi cië nhiam da̱a̱k kä ji̱ kä cië nhiam la yɔ̱ŋ. Thilɛ mɛ gɔaa mɛ bi cɛŋ ciëndu. Män yɔ̱ŋ kɛ ro̱l kawayni. Kɛ ɣöö kɛn kɛ män Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn pua̱nykiɛn ɛ bum kɛn pua̱nykiɛn. Ɛ kɛn ɛ bum kɛ ya child support bi thiec kä wuni Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɔmɔ yɔ̱ŋ män gaat Nuɔ̱ɔ̱rä thukɛ Jinubä Sudan ba wä lät kä ŋa. Gaat män ti̱ti̱ kɛn ti kua gaat ti̱ti̱ lɛ pith. Ɛ ruun. Gaat naŋ kɛ kɛ kawayni. Bi na cuuc män kɛ la̱r kɛ wä däär. Cieŋ kɛɛliw cuŋɛ kɛ ɣöö te wuth thi̱n. Mëëdan cakɛ kɔn Nuääri ti ciek kɛ la̱tdɛ te wur kɛ la̱tdɛ. Yi wuni ya la̱r ya bɛ pal mänɛ kɛn. Nɔmɔ yiɛ wiandɛ. Go̱rɛ banɛ rɔ̱dan nyɔɔc ca̱r. Bi män Nuäärä bi yɔ̱ŋ cäärä ba jal nɔ ca̱rä kɛn bi kuëëth ni kɛn kä Facebook kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö di ya kɛ yɔ̱ŋ ɛ cɔwkiɛn. Kɛ ɣöö yi kɛ da̱k ya kɛ päl cäärä. Biɛ ji̱ ba cieŋ Nuäärä ba päl ɛ cɔwdɛ bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr kä juur juur te ti mi gɔaa mi ŋa̱ckɛ mi ba lät rɛ jɛ kɛn. Ɛ walɛ yɛ wee bä ruac. Kɛ ɣöö di cieŋ kɔn ɛ ɣöö bi dhɔran gɔaa ya wee duth bul kä liɛc ka. Ɛn bul ɛn ɛ duɔth kɛ ɛmɔ ɛ jɛn ŋu mä i̱ ben ro̱l kawayni. Bul ɛ ŋu mä i̱ ben ro̱l kawayni. Bul ɛ jɛn ti̱ti̱ diaal ti la̱rkɛ ti lakin ka ɛ ŋu kä ji̱ ro̱l kawayni ka gaat ku kɛn ɛ ciek gui̱c ji̱ wurɔ. Ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱. Ŋa̱cɛ jɛ thilɛ nɛy ti gɔ̱r kä ba kä la̱r ɛ kɛn yɛn a kɔn thiec cäŋ kɛl. Yɛ kɔn thiec mëë la ta̱a̱ cäŋ Nuäärä kɛ mëë la ta̱a̱ cualdi. Mëë la ta̱a̱ kä Nairobi kɛ la ta̱a̱ kä Jubɛ. Mëë raan ben ro̱l kawayni biɛ jiɛ. Puɔ̱nydɛ kɛɛliw puɔth ɛ tec puɔ̱nydɛ lakin mëë wëë guiy i̱ tërkɛ bi jiɛ tërkɛ i̱ kɛ dɔŋ leny kɛ puɔ̱nydɛ kɛn. Tër na ro̱l kawayni dɔŋ kɛ leny kɛ puɔ̱nydɛ ŋu kɛ tin jiääk ti la̱rkɛ. Män yan män Nuäärä bum kɛ kɛ bum mi ka̱m inɛn. Bum mi a kɛn ɛ män Nuäärä ro̱l kawayni. Män Nuäärä yikɛ la wi̱na duŋ ta̱a̱ kɛ muc dee kɛ moc kɛ buc ɛ män Nuäärä. Kɛ ruam kɛ gaat ɛ män Nuäärä. Kɛ ba mi tɔt bikɛ gaat ba wee di ëë ya kɛ pälä i̱ mänkiɛn bä da̱k. Ëë i̱ mänkiɛn tënɛ kɛ failure. Ciɛŋ cuŋɛ kɛ wur. Thilɛ ciɛŋ mi cuŋ kɛ ciek. Kɛy kɛ gaat kä. Bi wur bɛ gaat dhɔli bɛ kɛ kecä kä bɛ gaat nyiet kecä kä. Ba ciɛŋ ba luɔth. Bi män bä ba kɛn diaal ba kɛ mat kɛɛl ba gaat kecä kä. Wianɛ mɔ gaat Nuäärä yikɛ bal ro̱l kawayni. Kodi ɛ män ti ti yaw bal ti yaw päl ti. Ɛ män ti yaw päl ro̱l kawayni ti. Ti yaw päl ti bikɛ wä but lädä bikɛ niɛn lädä. Bi gaat wä la wä kä camä cärä. Thilɛ ram mi lɛ kɛ lɛ luee thilɛ ram mi lɛ kɛ lɛ jiɔn ɛmɛ jiäkɛ. Ɛ nyɔ bɛ wä gui̱n ni ɣä lät ɛn ɛ kɛ kä. Jɛn an puɔ̱nydɛ li̱wɛ jɛn ciek puɔ̱nydɛ. Ɛ nyɔ li̱w gaat wä cärä ba gaat bɛ naŋ ɛ kawayni bi män Nuäärä wä cärä bikɛ yɔ̱ŋ. Min dɔ̱ŋ ɛ ɣɔ̱nɛ lät ti kɔŋ ti la̱rkɛ ro̱l kawayni. Yɛn nɛy ti rial a rɔ̱dun kä. Gɛr yi gɔ̱a̱r kɛ thayar kiɛ gɔ̱a̱r kɛ cɔalɛ di yi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö gɛr in thayar yi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö lɛl in ŋu. Mä yi thuɔ̱k kɛ nyɛn gɔ̱a̱rɔ nɛy te ŋuan lɛl kɛ ŋu. Gɛr kɛn arbiɛni tin di̱t ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ rɛy yɛri tekɛ kɛ run rɛy yɛri tekɛ kɛ päth rɛy yɛri kɛ ɣöö wa yio̱w ɛ la̱t ɛ kɛn. Lät tɔ̱tɔ̱ ɛn kɛ lär thilɛ ɣöö yi gɔ̱a̱r ro̱l kawaini nɛn kɛ ji̱ ram mä car. Nɛn kɛ ji̱ ram mä useless. Ya inɛn ɛ kɛn ɛ ji̱ ram mä dee mä gɔaa mil cieŋ dhɔriɛn. Jɛn yɛ kulɛ cɔl ɛn ɛmɛ ti na thi̱n ɛ modern slavery. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. As long yɛ dapɛ gaat. Ba i̱ bɛ jiɔam walɛ yo̱o̱ yɔ̱ŋ cäärä. Mä yɛ da̱a̱ yɛn ɛ cɔwdu ɛ jɛ lär child support. Kɛ i̱ rɔɔd i̱ gaat bi kulɛ ti kɛ wɛɛt mä bi kulɛ lɔ̱ŋ ɛ ji̱ mä bi lät kɛ cäŋ däär. Kɛ bi lät kɛ wäär bi gaat bikɛ ti nikä bi ti kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö mä wi̱i̱ lät ni ji̱n bi wee child support ɛ yiëë bi thiec ɛ bi lo̱ŋ ni ɣöö ji̱n ɛ bi buɔ̱m. Ɛ gaat ti̱ti̱ kɛ gaat wurɛ mɔ ciöl kɛ kɛ wurɛ mɔ yakɛ bi mil ciöl ji̱ nyamaar kɛ maarɔ. Yakɛ bi mil ciöl ji̱. Tɛkɛ hak. Ɛ ɣöö di bi gaat ba kɛ pi̱th ɛ gua̱nikiɛn. Ɛ run. Ɛ run. Ɛ run. Ɛ run. Ya i̱ bi mil ciöl gaat tɔ̱tɔ̱ kä ji̱n wurɛ mɔ. Cäŋ ɛmɔ bi gaat ku bikɛ mäcɔ. Kɛ bi gaat ku ba kɛ wä näk. Ɛ riɛm ɛmɛ ɛ riɛmdu. Thilɛ ciek mi daap gaat jɛ ruaadɛ yɛn ɛ mi thilɛ wur mi daap gaat jɛ ruaadɛ. Bi ciek ba ruer ɛ wur. Ba gaat daap bikɛ la gaatkiɛn. Thilɛ gaat tɔ̱tɔ̱ gaat wurɛ kɛnɛ ruaadɛ te bakɛ jiaath. Kä thilɛ gaat tɔ̱tɔ̱ gaat ciek jɛ ruaadɛ te bakɛ jiaath. Dhɔran go̱rɛ banɛ guiir kä banɛ guiir ni ciëëni kɔn. Banɛ guiir ni thuk duɛli kɔn. Banɛ kulɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ kulɛ wä rɛy junubin. Yanɛ bi wee ya wee bi wä kɔn nɛn ni riɛw mi ti raar kä kɛ riɛwdu nɛn. Yanɛ bi wee yanɛ bi mil nhök. Mal jɛ nɔn yɛ ben. Kuäär nuɔ̱ɔ̱rä jɛ nɔn yɛ ben. Lakin mä ŋuɔ̱tnɛ tänɛ nɛ nyɛn ta̱a̱. Mä ŋuɔ̱tnɛ ŋi̱eth dan mindset dan kanɛ in a gɛr. Ɛ raan ɛ ya wee bä buɔ̱m dee jɔl ɛ nyuth wurɛ mɛ. Bä buɔ̱m dee jɔl ɛ nyuth cië mɛ. Thilɛ mä banɛ cɛk. Yɛ gaat ti kɔn ti rɛy kawaini. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan tekɛ nɛy a wee thilɛ mä ba lät tekɛ thilɛ mä ba lät tekɛ di kɛ kɛ gaat ya kɛ daap kɛ riɛm. Ɛ gɔ̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn. Ba kɛ lät nä tuɔ. Ba kɛ la̱a̱t tuɔ. Bɛ tëë mä gɔaa mä ba lät rä na kɛn. Ɛ ɣöö di bi loc ni kɔn cärä nyɔ. Thilɛ ciek mi däk kɛ cɔwdɛ. Mä kɛ kɔn runi mä yɛ regret. Ciek kɛɛliw kuɛ regret. Wur kɛɛliw kuɛ regret. Ɛ nyɛn biɛ yiëë tɛkɛ wuni tɛkɛ nɛ däŋä kɔn ɛ ciek gäŋu. Bi ciek wee nɛ däŋä kɔn ɛ cɔwdɛ yɛ mi dee lar ɛ nɛ dan. Tɛkɛ tä däk na ɛlɔ̱ŋ kä ro̱l kawaini kɛ ŋu kɛ pressure. Ɛ yɛ lar ɛmɛ tɔɔdɛ. Ro̱l kawaini kɛnɛ ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Kinyɛ kɛ Jubɛ kɛ go̱o̱l. Ro̱l kawaini läät ciek kä läät wur. Lotdɛ ɣöödi ɛn lät diaal ba kɛ mar. Ji̱n ciek mä i̱ kɔn ben cieŋ kɛ nhiam dee thaal dee kueŋ kä fridge. Dee cam. Ji̱n wur bä mä i̱ mal ben cieŋ dee thaal. Ro̱l kawaini yiëë dhɔr cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ ɣöö nɔŋ kɛ jɛ ɣöö ya i̱ gar. Thilɛ ɣöö nɔŋ kɛ jɛ ɣöö ka i̱ gar. Thilɛ ɣöö thil yɛ wut bi wuɔcɛ ɣöö i̱ thaal ro̱l kawaini i̱ ciek gulwä. Ti ro̱l kawaini naŋ kɛ gaat duel gɔ̱rä. Wa kɛ wä lo̱r. Nä milɛ. Milɛ puɔ̱nydɛ milɛ mɛ wa̱a̱dɛ thilɛ ji̱ raan mä moc ji̱ milɛ ro̱l kawaini. Thilɛ mɛ wa kuany piny yɛ rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä min dee key wä kuɛth rɛy yiër kɛ dee rɔɔd wä com rɛc. Thilɛ kɛ ro̱l kawaini. So mä i̱ wee guiy ro̱l kawaini kɛnɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔaa ni Jinub Sudan kɛ ɣöö dee wä rɛy yiër dee rɔɔd wä com rɛc. Dee rɔɔd wä kuɛth key dee wä mi̱th kɛ yiël. Ɛ nyɔk dee com pa̱a̱ni wä tɛm. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ cam kɛ te te rɛy yiër te ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Lakin ro̱l kawaini thilɛ kɛ. I̱ milɛ dee mel jiäk cieŋ nyimuɔɔr. Thilɛ mä dee mel jiäk. Ro̱l kawaini li̱w na kɛ buɔl. Nɔk wä nani piny kɛ lia̱a̱ kɛ buɔl jɛn puɔ̱nydɛ. Kawaini mɔ la nɛɛnɛ kɛ mɔ bikɛ mɔ. Kawaini kɛ ji̱ da̱r te number one. Lɔ jiɛn yɛ jiɛt derɛ jal yɛn raan ɛ walɛ wee wä mi̱th dee i̱ gui̱i̱ ti nyuur ɛ wänɔ. Kɛ kawaini tɔ na. Kɛ kawaini tɔ ti kɛɛl kɛ yi̱ tɔ. So kä ŋä ba kɛ kɛ nɛy ti ba bɛ ruac kɛ kɛ walɛ kɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k. Kɛ ciek kɛnɛ cɔwdɛ te ti kä Europe ɛ ɣöödi. Ai gaat tɔ̱tɔ̱ yɛn ɛ ya wee tɔ̱ bi wur bi gaat kɛnɛ ciek ɛ bɛ gaat ba̱ny piny ɛ bɛ wä kuɛn kɛ gaat bɛ wä kuɛn ni ro̱l ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ Kinyɛ kɛnɛ Jubɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gaat ti̱ti̱ ti kä Europe ti. Ɛ latdɛ jɛ ya wee thilɛ mɛ ti thi̱n thilɛ mɛ ba jiee thi̱n. Ji̱n wur mɛ yɔ̱ɔ̱n ɔ nyɔ̱ɔ̱r rɔɔdu ca̱r. Kɛ ɣöö ciɛŋ Nuäärä i̱ gaat thuɔ̱. Ciɛŋ Nuäärä thilɛ Nuääri. Ɛn gaat ti̱ti̱ ti gua̱a̱mɛ ti̱ti̱ kuɛl wee ya wee ɛn kɛn kun alɛ ti kɛ hope kɛ ro̱l ciɛŋ Nuäärä. Ɛ wa tɛkɛ gaat te ya dap ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Te bi ben ta̱a̱ duel gɔ̱rä te da̱a̱ ɣa̱r bɛ lärä duɔ̱ɔ̱r. Bia gaat pal cärä. Bi gaat ɣöö yɔ̱ŋ kɛ ɣöö te manikiɛn lätdä thil ma ba lärä gaat. Bi gaat ɣöö teti thil ram ma bi Junub lɛ wä la̱r kä ti̱ti̱ kɛ gaat te i̱ gɔ̱a̱r. Kɛ gaat te a daap kɛ riɛm yɛn ɛ gaat te a daap cieŋ Nuäärä. Ji̱n wur mɛ yɔ̱ɔ̱n ɔ nyɔ̱ɔ̱r rɔɔdu ca̱rä ŋuɔ̱t keen ɛ ca̱rä bi ciek wä biɛtdä. Ŋäcni jɛ däk i̱ jɛ win jɛn puɔ̱nydɛ nyaamɔ. Ŋäcni jɛ nɛ wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ ni cieŋ Nuäärä no̱o̱ŋ yɛ di ɣöö biɛ bɛ ba̱ny dɔɔr. Kɛ ɣöö ro̱l kɛ wa̱i̱ni dɔɔr jɛn puɔ̱nydɛ. Mi yɛ wä no̱o̱ŋ ni cieŋ Nuäärä thia̱a̱n ɣöö biɛ nyɔk naŋ biɛ luɔ̱c ni cië mani wi̱i̱ ɛn ɛ no̱o̱ŋ ni jɛ thi̱n. Yuɔrɛ män Nuäärä bäny dɔɔr. Yuɔrɛ nyɛ Nuäärä bäny kɛ wa̱i̱ mä bikɛ li̱w cäärä kɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. Ba gaatkiɛn naŋ kɛ wa̱i̱ni kɛn bikɛ but lätdä bikɛ niɛn lätdä. Bɛ thil mä ba jiääk kä gaatkiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ lärä kä gui̱i̱nɔ gui̱i̱nɔ bikɛ lärä kä bi ben cieŋ yɔ̱ŋ kɛ nyin Jinub Sudan. Kä liɔw ri yio̱w piny pemɛ kä thilɛ mä gɔaa mä läri kä gaat. Bi gaat ɣöö yɔ̱ŋ banɛ wee gaat kɔn i̱ kɛ jiääk kä gaat kɔn ŋa̱rnɛ kɛ ŋa̱r kɛ tëër. Kɛ ɣöö gat mi yiëë lät tin go̱o̱rɛ kɛ ɣöö ro̱l kɛ wa̱i̱ni gaat pɛl kɛn kɛ. Ro̱l kɛ wa̱i̱ni ɛn ni mɛ go̱r kɛ gat ba ko̱o̱cɛ. Lakin mä Nuäärä, wuni Nuäärä, gaat Nuäärä, ya biɛni te gɔw cäŋɛ kɛn. Ya ŋu? Mi yi wee yi gat wee go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r ti kɔn la go̱o̱r kɛ gaat ba jiɔ a gatdä. Tɛkɛ ciɛ mɔ leni ta cut cieŋ Nuäärä nän. Tɛkɛ cieŋ gu leni tɛkɛ Nuääri te li̱w cieŋ Nuäärä. Ɛn nɛ ay ba i̱ kɔn ɛn duŋ 50. Ɛ kɛn naŋ kɛ cieŋ Nuäärä kɔ ba wä tëë nä ŋu? Ba wä tëë nä ciɛ mɔɔri. So tɛkɛ cieŋ Nuäärä. Lakin cieŋ ro̱l kɛ wa̱i̱ni däkɛ gaat wä kɛ cärä gaat li̱wkɛ. Bi lɔ jiɛn wä jiɛ ba wä gui̱c nɔ lo̱kɛ kɛ manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn ba nɛy ti ti kä South Sudan wä lo̱kɛn kä ba nɛy ti ti guamɛ wä lo̱kɛn. So ba mani kɛnɛ guani nyirɛ kɛn kä ba ro̱l cieŋ Nuäärä wä nyirɛ kɛn ko̱di. Jiɔkɛ ni ciaŋ ciɛ muɔri ti ti cieŋ Nuäärä ciɛ muɔri ti ti kä South Sudan tin ti kɛ ri känɛ. Ŋu ba wä nyirɛ kɛn kɛ lo̱k kɛ kɛn ni ciaŋ ciɛ ma̱a̱ri ciɛ ma̱a̱ri. Ba ci ciɛ nun ba kɛ nyirɛ kɛn ba ro̱l Nuäärä ba lo̱k kɛn. Yi ɣa bi go̱rɛ kɛn bikɛ wä kä ŋa̱ni bikɛ wä kä cieŋ Nuäärä kɛ lɔ jiɛn. Ya pi̱th kɛ wä ciɛ ya kɛ pen te gɔw ro̱l kɛ wa̱i̱ni ti ka̱m kɛ gaat kɛ wa̱i̱ni ya kɛ pen kɛ ko̱di. Kɛ ba ci ciɛ manikiɛn ciɛ man lenikiɛn ti te cieŋ Nuäärä a ba kɛ te. Yi gaat ti te ro̱l kɛ wa̱i̱ni jiäk ma bi wä gɔw ni gaat ti te ro̱l cieŋ Nuäärä. Kɛn diaal päärkɛ. Ɛn 20 ma jiäk imɔ ro̱ŋɛ. Yi wä gaat ku yak ro̱l kɛ wa̱i̱ni, ro̱l kɛ wa̱i̱ni ro̱l ma jiä. Ɛ ro̱l ma gaat lɔ jiɛn ŋɛ̈ɛ̈pɛ. Ɛ ro̱l ma gaat tekɛ kɛ telefoni. Nɛn kä tin diaal ti wëë kä TikTok kä Instagram la mɛn gat bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ nɛn bɛ wä bɛc ko̱di. Ɛn nɔnɔ jɛn puɔ̱nydɛ dee cieŋ ba wä bä pen jɛ ɣöö cieŋ Nuäärä däkɛ. Ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ latdä kɛ ko̱di. Cieŋ ɛ cieŋ kä ji̱ kɛ. Nuääri ti ti ro̱l kɛ wa̱i̱ni ku ti kä America ku ti kä Europe ku ti kä Australia ku ti kä Canada. Anywhere mi ti thi̱n ŋäcni jɛ ɛn gatdan rɛw tɔ i̱ daap tɔ. Ɛn gatdan diɔ̱k tɔ i̱ daap tɔ. Yo̱o̱ kɛ guic jɛr mi thim mi ba la̱r ɛ kɛn ŋäcni jɛ ɣöö kɛn kɛ thiɛɛr te ba cieŋ Nuäärä wä tääth ɛ kɛn. Ba Jinub Sudan wä tääth ɛ kɛn. Ma guiy kɛ ji̱n wur rɔ kɔ i̱ da̱k yɛn ɛ cieŋ mɔ bi gat tɔ̱tɔ̱ ba̱ny piny bi wä kuɛn ni cieŋ Nuäärä. Dämaarɔ kä gua̱a̱rɔ nyɔrɔdu car. Kɛ ɣöö nyamɔ wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ ɛ ji̱n ni cieŋ Nuäärä. Ɛ biɛ bɛ kuɛn ma biɛ pal cär ɛ luucni ɛ cieŋ mani. Kɛ ɣöö bɛ wä cuc kɛl ɛ cieŋ mani yɛ bi yɔ̱ŋ cär ɛ kɛl kɛnɛ kuaykɛ ba wä naŋ ɛ kɛ wa̱i̱ni. So kɛn ti gɔ̱r ɛ bä bɛ lar ɛn tɔ̱. Ya bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Ɣöödi. Bikä mä go̱o̱r mä ti kä Libya ŋäcni ɛn ɛ bikä Kadäm. Mä ti wianɛ mɛ ŋäcni jɛ ɣöödi duth bul kä liɛc ka. Ɛn ka jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu. Ɛn te di dul bul in banɛ duth ɛ bul in te cieŋ Nuäärä. Wä banɛ ji̱ ciɛndan support cieŋ Nuäärä. Lakin ɛn ka jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bi many tamni kulɛ ciɛk ɛn kɛn gaat ti kulɛ tëë kɔn ti a daap ro̱l kɛ wa̱i̱ni ti ba kulɛ pi̱i̱th ti kɛ ɣöö kɛn go̱o̱rkɛ kɛ bä. Tekɛ kɛ wiandiɛn mä ba wä helu kɛn kä Jinub Sudan. Banɛ ŋa̱cɛ ɣöö thilɛ kuɛ̈ɛ̈ mä daapkɛ mä bi la baŋ. Thilɛ gar mä daapkɛ mä bi la baŋ. Thilɛ riɛm mä mɔ lɔaar. Kɛn diaal pua̱nykiɛn kɛ na gɔw ti ti cäŋ Nuäärä. kä gɔw ti ti ro̱l kawaini, kä gɔw ti ti kä Kinyɛ, kä gɔw ti ti kä Kakumɛ, kä gɔw ti ti kä Jubɛ. As long a raan ya dap kɛ riɛm, tɛɛkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ na lät rikä. Yanɛ kɛ bi päl cäärä kɛnɛ i̱ kɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɔ̱a̱ŋnɛ kɛ tëër ɛn gaat ti kɔn i̱ yɔ̱ŋ ti yan kɛ rɛy thiec yiëëli. Yan kɛ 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 ɣöö yɔ̱a̱ŋnɛ kɛ kɔn penɛ kɛ ti go̱r kɛ kɛn cieŋ kawaini. Kɛ ɣöö bikɛ wä ba gaat kawaini wä nɛɛnɛ kɛn ti kɛ kɛ kua̱a̱t ti nyin ŋuan. Kɔkɛ kɛ mäni thor biɛli ti tiani kä biɛ ji̱ thilɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä te kɔkɛ thor biɛli. Biɛ ji̱ thilɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä te kɔkɛ kua̱a̱t ti kɔn kɔkɛ kɛ. So ŋa̱cä jɛ ɣöödi ji̱n wurɔ mä i̱ ciek gu päl lätni child support. Kä ji̱n wurɛ mä tiakɛ liɛn ciek gu mä i̱ ben cieŋ rol kawaini yiëë cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Lɛl ŋu 30 mä kui̱ thanɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ ciek gu kɛ ɣöö di bia rɔ̱du lo̱r. Rol kawaini tɛt kɛɛl yɛ rɔɔdɛ pat kä yɛ rɔɔdɛ pat gua̱a̱ lätdɛ jɛ ruaadɛ yɛ rɔɔdɛ pat mäni kitchen. Yiëë cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä min bi wur nyuurä ba i̱ nɔŋ pi̱w ɛ tɛɛr bikɛ bä math. Ti̱ti̱ kɛ te bɛ̈ɛ̈y bɛ̈ɛ̈y. Ti̱ti̱ kɛ te bɛ̈ɛ̈y bɛ̈ɛ̈y. Ɣöödi. Ti̱ti̱ kɛ te bɛ̈ɛ̈y bɛ̈ɛ̈y, kɛ te bɛ̈ɛ̈y bɛ̈ɛ̈y, kɛ te bɛ̈ɛ̈y bɛ̈ɛ̈y. Kɛ thuɔɔni te thilɛ ram ɔ bi ben bikɛ la̱r yɛ. Na li̱w kɛ rɛy dueli. Tɛmɛ cɔal a silent cry. Silent cry wi̱i̱ na kɛ rɛy lɔaacdiɛn wi̱i̱ na bitdä. Biɛ jiɛ män guɔ̱l kɛ rɔ̱diɛn rɛy dueli. Tekɛ wi̱i̱ kä kä dhaani. Tekɛ wi̱i̱ kä rɛy mi raan lɔcɛ lɛ bɛ̈ɛ̈y nyɔpɛ lɛ wä. Na li̱w kɛ kɛ ŋu kɛ lɔc. Mä nuɛri ti ti rol kawaini cuŋ ni ŋu, cuŋ ni paŋkiɛn. Lɔcdiɛn yɛ thuɔ̱k, ŋi̱thdiɛn yɛ jiɛ. Same ti wut ti bä, ŋi̱thdiɛn yɛ jiɛ, lɔcdiɛn yɛ thuɔ̱k. Ŋa̱cnɛ jɛ when to say yɛ wrong. Bia tekɛ mal, bia bundä mal. Enjoy your weekend. Bye bye.